Dalaman'da bulunan Arsan Şömine'deyiz. Yanımızda işletme sahibi olan Erdem Bey var. Merhabalar, nasılsınız? Teşekkürler. Hoş geldiniz. Erdem Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Ben Erdem Arat, Kars doğumluyum. Emekliyim aynı zamanda. İşte ondan sonra emekli olduktan sonra nerede yaşayayım diye Dalaman'a geldim, yerleştim. Birazcık da sektör hakkında konuşalım. Hizmetleriniz neler? Hizmetlerimiz şömine kurulumu ama bu şömine kurulumu yaparken evi ısıtmaya yönelik. Yani görsel değil de ısıtmaya yönelik nasıl diyeyim, döküm kazanlar var. Bu kazanların ısı yalıtımı yapıyoruz. Bütün odalara dağıtım yapıyoruz. Bütün odalara. Yani 100 metrekare evi ısıtma şansına sahip oluyorlar bu kazan sisteminde. Genelde ihracattı. Şimdi artık Türkiye'de üretim var. 5-6 tane firma var Türk üretim. Biz de işte KOSGEB desteğiyle Nisan ayında başladık. Şu anda ufak ufak şömine kapakları, barbekü kapakları, içinin ızgarasıymış. Yani soba dahil döküme henüz giremiyoruz. Bunların hepsini yapıyoruz. Peki izleyicilerimiz sizlerden ürün satın almak isteseler sizlere nasıl ulaşabilirler? Yani Facebook üzerinden ulaşabilirler. Arslan Şömine yazdıkları takdirde ulaşmak kolaydır. Telefon numarası, WhatsApp'tan, mesaj yoluyla ulaşabilirler. Bilgiler ürünleriniz hakkında. Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler? Valla dediğim gibi biz KOSGEB destekli çalıştığımız için diğer şeylere göre nasıl diyeyim, üretim, imalatta bizimki biraz daha aşağı oluyor. Yani fiyatları fahiş bir fiyat değil de çok uygun bir şekilde yapıyoruz. Çünkü KOSGEB desteği var. Sigorta anlamında kira desteğidir, işte şunun gibi destekler olduğu için biz de müşterileri daha uygun fiyatta verebiliyoruz yani. Fiyatta doğru hizmet sunuyorsunuz izleyicilerimize de. Mağazalara da veriyoruz. Ama biz daha avantajlıyız. İmalatçı olduğumuz için biz de Muğla'da tek şu anda. Teksiniz. Arsan Şömine olarak. Evet. Peki ileri dönük hedefleriniz neler? İleri bir hedefim yok. Yani emekli oldum. İşte son 4-5 yıl bu hizmet sektörü ulaştırıp maksat vatandaşa hayırlı olsun. Yani. Bu firma bu şekilde ilerleyecek o zaman. Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Valla pandemi döneminden dolayı insanlara pek ulaşamıyoruz işte. Nasıl diyeyim, evlerine biz gidiyoruz. Gerekli tedbirleri alarak ölçülerimizi alıyoruz, geliyoruz, kuruyoruz. Bu şekilde ancak yardımcı olabiliyoruz. Sürecinde Pandemi de sürecinde dikkat ediyorsunuz. dikkat ediyoruz. Çok fazlasıyla hem de. Çok fazlasıyla. Çok teşekkür ederiz İnşallah bizler de bir sizlere. saygısıyla yani. Evet, hayırlısıyla inşallah ülkemizden de tüm dünyadan da bir an önce biter pandemi süreci ve hayatımıza normal olarak devam ederiz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de. Ben teşekkür ederim. İyi yolculuklar. Evet efendim, bugün Muğla Dalaman'da bulunan Arsan Şömine'deydik. Yanımızda işletme sahibi olan Erdem Bey vardı. Bize verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.